Siniffinni patittakkani unnuineq Fransk hotdogimillu ataatsimik aamma pølsimik ataatsimik unnukkorsiorneq. Air Greenlandimut ilaallutik Tasiilaliartut Kulusumiit ingerlariaqqinneq ajuleramik naatsorsuutiginngilluinnakkaminnik nalaataqarput. Nuanninngilaq aamma piareersimanerusariaqarpoq isumaqarpunga arlaatigut pitsaanerusumik. Sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angalasut 36 Air Greenlandimut ilaallutik Nuummiit arfininngormat Tasiilaliartut Kulusummullu pillutik ingerlariaqqissinnaajunnaaramik naatsorsuutiginngisaminnik Kulusummiittariaqalerput. Taakkulu ilaat ingerlariaqqissinnaannginnerminni mittarfiup utaqqisarfiani unnuisinneqarput. Utaqqisarfimmi unnuisariaqalernertik kisiat naammagittaalliutiginngilaat. Nerisaqartitaanertimmi naammaginarsimanngitsoq ilaasut ilaat oqaluttuarpoq. Aviaja Ikila Abelsen Nuummiit Tasiilamut angerlarniarluni angalatilluni ilaasut allat peqatigalugit Kulusummi arfininngormat ingerlariaqqinneq ajulerput. Allat unnuisarfiliaanneqarput, ilaalu unnuisarfimmi inissaqannginnamik mittarfiup utaqqisarfiani unnuisussanngorlutik. Nuanninngilaq aamma piareersimanerusariaqarpoq isumaqarpunga arlaatigut pitsaanerusumik. Siniffinni patitsittakkani unnuisussanngortut unnukkorsiorniarsarinerat aamma ilungersunarsimavoq. Kulusumimi akunnittarfimmi nerisinnaanatik paasitinneqarput. Pilersuisullu pisiniarfia matoreersimalluni. Unnukkorsiortussanngoramillu tunineqarput. Fransk hotdog ataaseq. Taavalu pølse aappaluttoq ataaseq. Kulusumiit Tasiilaliartussat qulimiguullip napparsimasumik aallertussanngorneratigut kingornalu Tasiilaq putsilermat ingerlariaqqinneq ajulerput. Ilaasullu 20-t missaanniittut mittarfiup utaqqisarfiani unnuisariaqalernerat Air Greenlandimiit ajuusaarutigaat. Kajumernerinneqanngilaq aamma uagut soqutigisarinngilarput ilaasussagut taamatut nalaataqarnissaat. Nerisassaqannginnerlu nalaatsornerinnaasoq Air Greenlandimit nassuiaapput. Tassami Kulusuk sikusartuuvoq, sikuuneralu pissutaalluni pajuttaat Kulusumukartoq kinguaattoortoq Air Greenlandimit nalunaarutigaat. Kinguaattoortoqarneranilu Fransk hotdogiinnarnik pølsiinnarnillu sassaalliuteqartannginnissaq anguniarlugu umiarsuarmi tassani qerititsivik nerisassanik imalik usigineqarpoq. Taamaattumik iliuuseqarpugut, aamma taanna naqissusiinnassavara. Angalasut Kulusumut aqqusaarnerminni assingusumik nalaataqartarnerat aatsaat siullermik ilanngutassiarinngilarput. Siornakkunnimi ajornartorsiut una saqqummiunneqartareerpoq. Taamaattumik utaqqisarfimmi siniffiugallartussat Air Greenlandimit pissarsiarisimavaat. Tasiilamilu imaatigut angallassisartumik isumaqatigiissuteqarlutik. Taakkuinnaanngillalli. Saniatigut timmisartumik allamik Tass8-mik aamma pisisoqarpoq, qanittukkut atorsinnaanngortussamik. Taamaattumik arlaatigut, arlalitsigut uagut iliuuseqarsimavugut taamanili. Kisianni uani nalaatsornerinnakkut isaasalerlugu sila allanngoriataarsinnaanera soorunami siulittuujusinnaaneq ajorpugut ilumut taamaqqissaasussaasut. Tasiilamukartut ippassaq sapaammi angallatinik Air Greenlandip attartugaannik apuunneqarput. Akilersillutik sakkutooqatigiit Wagner Gruppimik taaneqartut Ruslandimi sapaatip akunnerata naanerani pikitsitsileraluarput. Ruslandilli Wagner Gruppillu siuttuata isumaqatigiissuteqareerneranni eqqissiviilliortitsinerit maanna unitsinneqarput. Akilersillutik sakkutooqatigiit Wagner Gruppimeersut Ukrainemi sorsunnermi russinut ikiuuttuupput. Taakkuli russit sakkutuuisa Wagner Gruppip sakkutuuinut qaartartumeeralutik toqutsisimaneqarnerarlugit saassussisimaneqarpaat. Tamatuma kinguninngua tassa arfininngormat Wagner Gruppimit sakkutuut Ruslandip ilaani Rostovimi nakkutilliiviit tamaasa tiguarpaat. Russillu sakkutuuisa qulimiguuliutaannik nakkartitsillutik. Ruslandilli illersornissamut ministereqarfiata russit saassussineqarneqarnerat ilumuunnginnerarpaa. Wagner Gruppip Ruslandimi eqqissiviilliortitsinera ippassaq unippoq. Tamanna pivoq Hvideruslandip præsidentia Aleksandr Lukasjenko pisumi akuliutereersorlu. Wagner Gruppip sakkutuuisa Moskvap tungaanut ingerlaaleraluarneranni Putinip uppitinnissaa siunertaasimanngitsoq siuttut Jevgenij Prigozhinip ullumi oqaatigaa. Taanna maannakkut Hvideruslandimi qimarnguvoq. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit aamma Demokraatit suleqatigiinnissamik isumaqatigiissusiorput. Partiit taakku marluk qinigaaffiup sinnerani suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik ataasinngornermi juunip 19-ianni atsioqatigiissimallutik nittartakkaminni sisamanngormat nalunaaruteqarput. Inuit Ataqatigiit aamma Demokraatit isumaqatigiissutaat qupperaanni siullertut atuarneqarsinnaasut tassaavoq uraninaamik ineriartornerminnguitsoq Kujalleq Qorsuk imaatigut nunamilu inuussutissaqarfissuaq. Taakkumi partiit marluk kommunimi uranitalinnik piiaasoqassanngitsoq ilaatigut isumaqatigiissutigaat. Suleqatigiinnissamik atsioqatigiinnerit Kommune Kujallermi kisimi pinngillat. Kalaaleqaterpummi 19-inik ukiulik Nimo Thomsen timersoqatigiiffimmut suleqateqarnissamik atsioqateqarpoq. Ja, kæmpe stort tillykke med at vinde divisionen. Hvordan føles det? Mange tak. Det føles rigtig godt. Jeg synes, at det er så fuldt fortjent, at Taanna Koldingimi International Business Collegemi niuernermik ilinniartuuvoq. Timersoqatigiiffiullu Kolding IF-ip aaqqissuussaanut U19-imi divisionikkaartumik unammeqataareerluni timersoqatigiiffimmut suleqateqarnissamik atsioqateqarpoq. Nimo Thomsen unamminermi kingullermi 25-eriarluni aamma isertitaqartoq Kolding IF allaaserisaqarpoq. Kolding IF atsioqatigisinnaagakku nuannaartorujussuuvunga. Klubbiuvoq ineriartorninnut isumaqartorujussuaq. Kolding IF-imi ingerlaqqinnissara qilanaarivara ineriartoqqinnissaralu neriuutigalugu. Nimo Thomsen taama oqartoq timersoqatigiiffiup nittartagaani issuarneqarpoq. Timersornermiiginnassaagut, tamatumuuna ukiamut oktobarimi pisussaq sammissagatsigu. Timersornerummi iluani inuit maligassiuilluartut nersorniarlugit aaqqissuussaq Maligassiuisut Show kingumut aaqqissuunneqassaaq. Aaqqissuisulli innersuussutinik pisariaqartitsipput. Maannalu tikipparput ukioq manna timersussammammik toqqaanissaq. Tassaapput taakku ukiamut oktobarimi Maligassiuisut Show 2023-ap aaqqissuunneqarnissaanut innersuussiffigineqarsinnaalereersut. Peqatigiiffiit Kattuffiillu maligassiuisutut isigisaminnik innersuussinnaapput nersorinninniarlutik, taakkulu tassa maannakkut katersorujoorparput. Suliniummut, peqqinnermut, nukittorsaataasumut. Nammineq innersuusserusuttup nalilersukkaminik maligassiuisutut isigisaa timersornerup silarsuaani. Tassa taakkuupput innersuunneqarsinnaasut. Qaannaa Nanortalik asigisoq. Nunatsinni inuit 9200 timersoqatigiiffinni ilaasortaanermikkut Timersoqatigiiffiit Kattuffiannut ilaasortaapput. Taakkulu inunnik maluginiakkaminnik eqqarsaatersuuteqarunik periarfissagissaarput. Aamma nammineq ilaasortaannaat imatut peqatigiiffilerisuunngikkaluarlutik, kattuffilerisuunngikkaluarlutik, piukkussaqarinik peqatigiiffitsik kattuffitsilluunniit isumasioqatigisinnaavaat oqaloqatigillugilluunniit kajumissaarlugit una inuk uanga assut maligassiuisutut isigigakku innersuunneqarnissaa kaammattuutigerusuppara. Timersornermummi tunngasunik suliaqartut kajumissutsiminnik tiimerpassuit atorlugit aaqqissuussillutillu sungiusartarput, taamaattumik kajumissutsiminnik suliallit assorujussuaq pisariaqartipparput. Taakkuugamik meerartatta imaluunniit uagut ukioqaterta inersimanerusut utoqqaallu ataatsimooriarfigisartagaat, nuannersunik misigisaqaqatigiillutik, timiminnik aalatitseqatigiillutik, peqqinnermik ingerlatsitseqatigiillutik. Kategori pingasut. Ukiaru oktoberimi nersornaaserneqartussat ukiumi timersullammak, aqutsisuullammak, sungiusaasuullammallu kisimik maluginiarneqartanngillat. Maligassiuissuagut tassa anersaava kajumissutsimik suliaqartut timersornerup iluani tamaasa nersorniarlugit. Imatut prisinnanngikkaluarlutilluunniit, atii taaneqanngikkaluarlutilluunniit, tassa kajumissutsiminnik suliaqartut tamaasa nersorniartarput pissutigalugu taakkuummata nunatsinni timersornerup ajunngitsumik kusanartumillu qaffasissumillu ingerlaneranik tunngaviliisuusartut. Maligassiuisut show 2023-mut nersornaasiinissamut innersuussineq juulip qulingiluaanut killeqarpoq. Tamakkuuppullu sapaatip akunnerata aallartinnerani nutaarsiassiissutigerusutagut, sulili takutitassaqarpugut, tununni takusinnaalereerpasi aasap ilisarnaataasa ilai. Silami aasarniaasaarluni Nuummi kiisami aasarpalaalersutut oqaatigineqarsinnaavoq. Illillu sumiiffinni aqagu qanoq aasarpalaartigissanersoq tassuugu silassamik ilimasaarummi takusinnaavat, unnussiorluarisi.